السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وإمام الغر المحجلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا إخوتي وأخواتي رحمني ورحمكم الله. Bhâdhân kaulâ melanjutkan masalah shadaqatut tatawwu'. Kadhi ponapa lalampa'èpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dâlem shadaqah sè hokomèpon sonnat, èsebbhut shadaqatut tatawwu'. Shadaqah secara sukarela, bânnè ponapa, bânnè wajib. Manabi shadaqah wajib èsebbhut az-zakah. Zakat nèka. Sè ka'dimma 2,5% dari harta yang kita miliki wajib dikeluarkan manabi ampon dâpa' nisab bân ampon berjalan, berlangsung selama 1 tahun. Dhâddhi manabi samangkèn sopana nisab dâpa' ampon 50 juta, ka'dinto seperempatpuluhnya dari 50 juta ka'dinto. Saponapa? 1 juta 250. 1 juta 250. Dari 50 juta. Ka'dinto shadaqah wajibah, zakat sè lakar wajib dikeluarkan. Nah, manabi shadaqah tatawwu', sobung bâtessèpon. Mala bâdâ orèng mungkin andi' obâng 50 juta. Wajib mengeluarkan zakat setahun sekalian, namong 1,5 juta sè wajib itu. Tapi dia bisa bersedekah tatawwu', bisa 5 juta, bisa 10 juta. Nah, kan to bhidhâna antara zakat atau shadaqah wajibah sareng shadaqatut tatawwu'. قال الإمام ابن قيم الجوزية رحمه الله تعالى: فصل في هديه صلى الله عليه وسلم في صدقة التطوع. Lalampa'èpon Rasulullah alaihi salatu wasallam dâlem shadaqah tatawwu', shadaqah secara sukarela. كان صلى الله عليه وسلم أعظم الناس صدقة بما ملكت يده. Rasulullah palèng aghungnga manossa dâlem asadhâkah dâ' ponapa sè bâdâ neng è tanangèpon, sè èkaandi', sè èghâdhuwi. وكان لا يستكثر شيئا أعطاه الله تعالى. Rasulullah ta' manabi èparèng sareng Allah, ta' ngarep lebbi bânnya', lebbi bânnya' polè bhunten. Narèma napa bâdâna sè èparèng sareng Allah. Kènto ma'na لا يستكثر شيئا أعطاه الله. ولا يستقله. Bân ta' nganggep sakonè', "Duh, ma' cè' sakonè'en." Kènto لا يستقله. وكان لا يسأله أحد شيئا عنده إلا أعطاه. Bân tadâ' orèng sè mènta dâ' Rasulullah, sahabat sè nyo'on dâ' Rasulullah, ponapa bisaos, bân Rasulullah aghâdhuwân, kecuali Rasulullah aparèng. Pastè èparèng sareng Rasulullah alaihi wasallam. قليلا كان أو كثيرا. Saè napa sè èparèng sakonè' otabâ bânnya'. وكان عطاؤه عطاء من لا يخاف الفقر. Paparèngèpon Rasulullah ka'dinto paparèng orèng sè ta' tako' fakèr, ta' tako' mèskèn. وكان العطاء والصدقة أحب شيء إليه. Pemberian, shadaqatut tatawwu', ka'dinto palèng èkasennengngè sareng beliau alaihi salatu wassalam. وكان سروره وفرحه بما يعطيه أعظم من سرور الآخذ بما يأخذه. Sennengngèpon Rasulullah alaihi wasallam, senneng, rasa sennengngèpon, bhungana Rasulullah ka'dinto, dâ' ponapa sè èparèngè ka orèng laèn, lebbi senneng bân Rasulullah narèma dâri orèng laèn. Dhâddhi lebbi senneng aparèng berarti. Ka'dinto, apa, lebbi a'dham, lebbi senneng, lebbi rajâ. Senneng aberri' katèmbhâng senneng orèng sè narèma. وكان أجود الناس بالخير. Rasulullah ka'dinto palèng dermawan orèng kalabân sadhâjâ kabhâghusân. يمينه كالريح المرسلة. Tanang kananèpon, maksud orèng parèng ka'dinto, كالريح المرسلة, padâ bân angèn sè lari kencang. Cet lepas pon. Ta' kèra-mèkkèrè, ta' tako' fakir, ta' tako' mèskèn. Ka'dinto ma'na يمينه كالريح المرسلة. وكان إذا عرض له محتاج. Rasulullah alaihi wasallam, ca'èpon Ibnu Qayyim, manabi bâdâ orèng sè hajat, andi' hajat, آثر على نفسه. Beliau mengutamakan ka orèng ka'dinto katèmbhâng abâ'na. Mengutamakan orèng laèn katèmbhâng mengutamakan abâ'na. Ka'dinto ma'na آثر على نفسه. Taratan bi ta'amihi, dhâng-kadhâng berbentuk makanan sè èparèng ka'dinto. Wa taratan bi libasihi, bahkan dhâng-kadhâng dalam bentuk pakaian, rasoghânèpon. Wa kana yunawwi'u fi asnafi ata'ihi wa sadaqatihi. Beliau itu bermacam bentuk beliau lakukan dalam pemberian, dalam sedekah atau pemberiannya ka'dinto. Èterrangaghi ka'dinto, fataratan bil hibah. Dhâng-kadhâng dalam bentuk hibah. Hibah itu pemberian. Manabi dhân kaulâ ngakan roti padâ kanca. Nah, ya. Ka'dinto bânnè istilah sedekah, aparèng kan? Pemberian. Ya lah. Jadi pemberian, al-hibah. Wa taratan bis sadaqah. Bisa lah kali ollè pahala juga, hibah ollè pahala. Tapè dhâng-kadhâng wa taratan bis sadaqah. Niatnya sedekah memang. Nih, saya sedekahkan kepada Anda. Sedekah ka masjid, sedekah napa kan? Bentuk sedekah, bânnè bentuk hibah. Wa taratan bil hadiyah. Nah, bentuk hadiah napa? Manabi hadiah itu dhâbuna ulama bisa setara. Manabi kaulâ atau aparèng sesuatu, orèng setara dengan keadaan bhâdhân kaulâ, dengan status sosial bhâdhân kaulâ. Ka'dinto bisa bentuk. Oh, tapi lebih tèngghi dhâri dhân kaulâ. Dhân kaulâ aparèng ka hadiah ka Pak Bupati, bânnè nyogok, tapi hadiah. Lebih tèngghi dhâri dhân kaulâ. Nah, ka'dinto. Orèng sè lebih tèngghi, ka'dinto bentuk hadiah. Wa taratan bi syira'is syai'i, tsumma yu'ti al-bai'a ats-tsamana was-sil'ata jami'an. Dhâng-kadhâng Rasulullah asadaqah tatawwu' dalam bentuk membeli sesuatu, jadi membeli sesuatu barang, ngghi. Pas, ponapa ka'dinto? Aparèng obâng Rasulullah. Tapè ternyata obâng ka'dinto èpabâli polè. Maksudnya èparèngaghi obângnga ka Rasulullah, sareng orèng Rasulullah èparèng kan barang diambil, lah ka'dinto barang èpabâli polè Rasulullah. Dan kenapa uang tidak dikembalikan sareng Rasulullah alaihi salatu wassalam? Ta' èpabâli. Bâgi polè ka orèng sè juwâl ka'dinto. Ka'dinto pernah terjadi sareng sahabat sè anyama Jabir ibnu Abdillah. Berupa bentuk barang yang dibeli oleh beliau ka'dinto onta, al-ba'ir. Imam Ibnu Qayyim dalam kitab ka'dinto, dalam bentuk ringkasan lah, ta' nerrangaghi hadisèpon. Tapè bâdâ hadisèpon. Aku digella aparèng kalambâ sadhâjâ, rasokan bâdâ hadisèpon. Nah, dhân kaulâ sabâgiyân nerrangaghi ka'dinto, kasus sè sareng Jabir ka'dinto. Jabir acarèta, ka'dinto riwayat Bukhari Muslim. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, "Kuntu asiru ala jamalin li fa a'ya." Dhân kaulâ, ca'èpon Jabir bin Abdullah, ajhâlân abhâreng onta dhân kaulâ, ta' ètompa' ontana. Fa a'ya, pas onta ka'dinto lemma, ajhâlân on-laon, lemma a'ya. Fa aradtu an usayyibahu. Dhân kaulâ akarep, ca'èpon Jabir, terro èdina onta rèya, pas. Èocola pas. Polana pon ta' bisa èghibâ jhâlân, pon adâ', pon lemma. Qala, adhâbu Jabir, "Falahiqani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Tiba-tiba, ca'èpon Jabir, bâdâ Rasulullah nodhudhi bhâdhân kaulâ Rasulullah. Fadharabahu birijlih. Rasulullah mokol onta ka'dinto kalabân sokoèpon. Bânnè tandu'. Lihat, kalabân sokoèpon. Wa da'a lahu. Rasulullah ka'dinto adu'a kaangghuy onta ka'dinto sè pon lemma ta' kowat ajhâlân. Napa dhâbuna Jabir? "Fasara sairan lam yasir mislah." Ternyata marèna èdu'aaghi sareng Rasulullah, onta ka'dinto ajhâlân, Pak. Lam yasir, sara sairan lam yasir mislahu. Ajhâlân sè jhâlân ta' tao ajhâlân nga' nèka, Pak. Tapè cepet kowat polè. Wa qala, adhâbu Rasulullah, "Bi'nihi bi uqiyatin." Jabir, juwâl ka sèngko' ontana rèya kalabân sèttong uqiyah. Sèttong uqiyah kan 40 dirham. Bi uqiyatin. Fakarihtu an abi'ahu. Huh, berrâ' Jabir kanto sè ajuwâl Rasulullah. Karihtu. Ta' senneng, sèngko' ta' senneng sè èparèngaghi ka Rasulullah kanto. Èjuwâl maksud. An a'ibahu, an abi'ahu. Qala, adhâbu Rasulullah polè, "Bi'nihi." Juwâl sèngko' ontana. Fabi'tuhu minhu. Akhèrra dhân kaulâ juwâl onta ka'dinto kalabân sèttong uqiyah, 40 dirham, dâ' Rasulullah alaihi salatu wassalam. Wasytarattu humlanahu ila ahli. Tapè dhân kaulâ nyo'on sarat dâ' Rasulullah. Onta ka'dinto ghi' èangghuyâ bângèbâ ko'-ngangko' dâ' kaluwargana Jabir. Nah, ila ahli, wasytarattuhum lanahu ila ahli. Dan kaulâ nyo'on syarat dâ' Rasulullah dâlem jhâl bellî ka'dinto, ghi' èbhâkta onta ka'dinto, ampon cash deal, mon ghi' jadi, ampon jadi. Dengan 1 uqiyah, terro èbhâkta dâ' keluargaèpon karena ngangko'-ngangko' ka'dinto. Wasytarattuhu ila ahli. Falamma qadimna atainahu bil jamal. Ampon lastarè ampon èghibâ onta ka'dinto ka keluarganaèpon, èghibâ sareng Jabir, ataituhu bil jamal. Èpabâli onta dâ' Rasul. Karena pon èobâghi sareng Rasulullah ontana. Ponapa terros? Faqala, "Dhonanta hina ma kastuka an adhhaba bi jamalika?" Jabir, bâ'na nyangka, yâ? È bâkto sèngko' nabâr ontana bâ'na sopajâ èjhuwâl ka sèngko' kalabân 1 uqiyah. Nah, hina ma kastuka, maka saka'dinto nabâr, an adhhaba bi jamalika. Engko' terro, ontana bâ'na terro èghibâ sèngko' pas sè èghibâ bâ'na satèya rèya. Napa dhâbuna Rasul? "Khudz jamalaka wa thamanahu." La, yâ, kala' rè ontana kala' bâ'na. Arghâna ta' osa pabelli polè, oh, pèssèna. Nah, nèka bentuk sedekah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Huma laka," dulu. Keduanya milik kamu. Uang yang saya berikan, onta yang kamu jual ke, itu saya kembalikan ke kamu. Subhanallah. Terus, bâdâ polè. Wa taratan, dan kadang, kana yaqtaridu ani asy-syai'a fayaruddu aktsara minhu wa afdhala aw aktsar wa akbar. Dan kadang Rasulullah ka'dinto otang sesuatu. Bânnè otang obâng ghi, dalam bentuk riba, bhunten. Ka'dinto otang onta jhughân, otang di otang, otang embi', ngono. Fayaruddu aktsara minhu. Èpabâli sareng Rasulullah kodhu sè lebbi rajâ bân lebbi utama sè èbhâjârraghi sareng Rasulullah. Ponapa ka'dinto? Riwayatèpon jhughân neng Sahih Bukhari, Imam Muslim sobung Sahih Muslim. Carètana kadhi ponapa? È sèttong tempo Rasulullah ka'dinto onèng otang dâ' sahabat ka'dinto onta. Oke. Terros orèng ka'dinto rabu dâ' Rasulullah, ta' èsebbhuttaghi asmaèpon. Nah, taqadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minta sera onta ka'dinto. Napa terros? Fa aghladha lahu. Ternyata orèng sè mènta mabelli otang ka'dinto dâ' Rasulullah ka'dinto berupa onta ka'dinto kasar, bersikap kasar è ajunanèpon Rasulullah. Mungkin orèng bâdâ itu. Fahamma bihi ashabu. Akhèrra para sahabat sè ngonèngè ka'dinto peggel orèng ka'dinto. Ta' senneng. Napa dhâbuna Rasul? Faqala, "Da'uhu, biarkan dia berbicara. Da'uhu, fa inna li shahibil haqqi maqalan." Dia berhak untuk minta sesuatu yang saya pinjam. Itu sahibul hak. Dia yang berhak sekarang. Dia berhak untuk berbicara. Fa inna li shahibil haqqi maqalan. Washtaru lahu ba'iran. Mator Rasulullah dâ' para sahabat, dâ' sahabatèpon, mellèyaghi orèng rèya, èpakon Rasulullah, onta. Kaangghuy èbâjâr. Èngghi, ghântèna maksodèpon. Èngghi. Fa'atuhu iyyahu. Mon la mellè bâ'na kabbhi, bâghi ontana ka jârèya, ka orèng rèya. Faqalu, adhâbu sahabat sè èpakon sareng Rasulullah alaihi salatu wassalam ka'dinto, "La najidu illa afdhala min sinnihi." Rasulullah, dân kaulâ ta' mangghi'i onta sè padâ bân onta sè èotang sareng ajunan, sè èènjhâm ajunan. Tapè bâdâ onta sè lebbi bhâghus, lebbi utama. Dhâddhi mungkin usianya lebih besar, lebih dewasa. Napa dhâbuna Rasulullah? "Isytaruhu wa a'tuhu iyyahu." Beli onta itu. Dhâddhi, pakon beli sama Rasulullah. Beli onta itu dan berikan kepada dia. "Fa inna khairakum ahsanukum qadaan." Karena orèng sè palèng bhâghus è antara bâ'na rèya, orèng sè palèng bhâghus dâlem majâr otang. Dhâddhi, manabi bârâmpa otang sè lebbi èparèng sè lebbi anu, ta' pa-napa, ta' lebbi èparèng sè lebbi anu, ka'dinto Rasulullah. Terros, sè bâgiyân akhir, wa kana ya'muru bis shadaqah. Rasulullah marènta para sahabat kaangghuy asadaqah. Wa yahuddu 'alaiha, bân ngajhâk kaangghuy asadaqah. Wa yad'u ilaiha bihalihi wa qaulihi. Rasulullah ka'dinto ngajhâk asadaqah dengan ponapa? Dakwatul hal. Bânnè ghun acaca malolo. Pènter acaca, tapè abâ'na dhibi' ta' sedekah, bhunten. Wa qaulihi, dengan ucapannya. Dhâddhi, ponapa? As-shadaqah bil hali wal qaul, dengan ucapan juga dan dengan dia sendiri melakukannya. Nah, ad-da'wah bil hal, ghi. Bânnè ghun ad-da'wah bil maqal, bil qaul, bhunten. Fa idza ra'ahul bakhilus sahihu da'ahu haluhu ilal badli wal ata. Manabi bâdâ orèng sè bakhil, cè' bakhila, manabi pon ngolatè dakwah Rasulullah, manggil keadaan Rasulullah, kadhi ponapa sadaqah, mereka itu terpanggil, orang sè bakhil itu terpanggil untuk memberi juga. Wa kana man khalatahu wa sahibahu wa ra'a hadyahu la yamliku nafsahu minas samahati wan nada. Orèng-orèng para sahabat sè asareng Rasulullah alaihi salatu wassalam itu manabi ngolatè kabâdâ'ân Rasulullah dalam masalah sadaqah, kadhi ponapa lalampa'èpon, mereka itu tidak bisa menguasai diri, kecuali mereka akan terus menjadi orang yang baik. As-samahah, dhâddhi orèng sè ponapa ka'dinto suka berderma, ka'dinto as-samahah. Nah, wan nada, bân suka melakukan kebaikan. Terus, terakhir ka'dinto, wa kana hadyuhu yad'u ilal ihsani was sadaqati wal ma'ruf. Lalampa'èpon Rasulullah alaihi salam, alaihi salatu wassalam ka'dinto mengajak kepada kebaikan, as-sadaqah, bân berbuat segala macam kebaikan. Lah, ka'dinto para rabu, dâlem bab lastarèpon ka'dinto Al-Imam Ibnul Qayyim banyak menerangkan masalah kadhi ponapa hal-hal yang menjadikan Rasulullah ka'dinto menjadi orang yang terbaik dalam masalah sedekah dan segala hal. Makanya dalam fasal berikutnya diterangkan fi asbabi syarhis suduri wa husuliha alal kamali lahu sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah, sè bhâkal dâteng, insyaallah, sebab-sebab yang bisa menjadikan atè jembhâr, fi syarhis sudur wa husuliha alal kamal, bân kadhi ponapa supaya mendapatkan sè palèng samporna kaangghuy majembhâr atè ka'dinto sadhâjâna lahu sallallahu alaihi wasallam, èkaandi' sareng Rasulullah alaihi salatu wassalam. Nah, ka'dinto sè bhâkal èterrangaghi, sè bhâkal dâteng, insyaallah taala. Saka'dinto pangajiân è mangkèn, mator sakalangkong, nyo'on maaf, ngèrèng kita akhiri liqa' ka'dinto kalabân kafaratul majlis. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.